asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunya na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, early registration kan DepEd para sa school year 2025-2026. Mapuon ngunya na aldaw. Boy Scout of the Philippines Regional Jamboree sa Kabicolan isinibog sa Marso. Sa lado nasyonal, padusang kagadanon bako solusyon sa korupsyon, sabi kan Commission on Human Rights. Issue sa blankong line items sa BICAM report sa 2025 budget na ipagbasol sa Malacanang. Magna Carta for DRRM workers isinulong sa Senado. Malacanang nagpaimutik na ulangon ni Marcos ang impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa ibang nasyon, North Korea, preparado ng magpadara ni mas takol na tropa sa Russia matapos ang grabing pagkaubos kan mga ini. Sa lado ng Karawat, talk and text tinambakan ang Phoenix sa PBA 49th Season Commissioner's Cup. Detalyos kan barata. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mapon ngunyan aldaw ang schedule kan early registration para sa mga estudyante na incoming kindergarten, grade 1, grade 7, as in grade 11 sa kabos na pampublikong eskwelahan para sa school year 2025-2026. Ini ang anunsyo kan Department of Education Regional Office na madurar ang early registration sa sa Pebrero 15 ngunyan na taon. Sigun sa DepEd, ang inisyatibo may katiyuhan na madeterminaran ang bilang kan mga estudyante na biglalauman na magpa-enroll para sa masunod na school year. Iniman ang sarong paagi para maibaluar kung ang presenting recursos kan DepEd tama pa para sa pag-akomodar sa mga estudyantes. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagahaga din pabor ang mga tricycle operators na biyaheng Taysan, Legazpi City, pasasiring sa Albay District na may busol sa sangguniang panglungsod na matawan sinda ng terminal. Ini ang surat na ipinaabot kan mga tricycle operators sa paagi ni Vice Alcalde Bobby Cristobal asin Kagawad Luis Gutierrez na iyo ang pamayo kan Committee on Public Utilities. Nanotaran kan DCGB News na ang mga tricycle sa barangay Taysan dakulang bagay sa transportasyon kan mga pasahero lalo na kon rush hour. Nakabugtag sa surat na haloy ng problema kan mga pasaheros ang kawaran in terminal lalo na ang mga hali sa ibalong village sa pagsasabing sa panahon kan tag-uran dahil man lamang ni marahin na lugar para sa mga nagalat nindunadan pauuli sa kanya-kanyang lugar.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa Garara na sinibog, ang schedule kan Boy Scout of the Philippines Regional Jamboree sa Kabikolan sa Barangay Basag, Ligao City. Ini ang pahayag ni BSP Mayon Council Executive RJ Alferez matapos magpulas ni moratorium an sa indang BSP National President na nagbabawal sa pagkakaigwanin outdoor activities matapos magkaigwanin insidente sa Zamboanga kung saan nagkaparang mga Boy Scouts ang nakuryente. Ipinaliwanag ni Alferez na enot na kutaanang naka-schedule ang nakulang aktibidad kan Enero 22 sa 26 alagad na pag-urunan kan Regional Scouting Committee na ipag-oktabi ini dahil sa nasabing kasuguan. Sinabi ni Alferez na an schedule sa Marso 5 sa 9 an ipapa-approve paninda sa sendang Central Office mantang alaton man kung nalion ang nasabing orden para makapagkondukta nin aktibidad na nang dain nangyayari dalan sa pandemic kan mga nakaaging taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nakatala na mag-officer nin apat na kurso ang San Jose Community College sa mga persons deprived of liberty sa Tabaco City District Jail. Sigun kay SJCC President Attorney Randy Blanza, sa Rarumkan College Beyond Boundaries sa rong pioneering program na ang katuyuan matauanin higher education opportunities ang mga PDL. Pwede makompleto ang college education kan mga mantang katuwang ang kan SJCC sa programa ang Tabaco National High School as in Tabaco City Schools Division Office. Ipapautob sa eskwela ang blended learning approach kung saan pwede ang modular instruction na may face-to-face classes sa paagi kan mga partokdo na mabisita sa nasabing City Jail. Mientras tanto, makikipag-coordinar ang San Jose Community College sa Malilipot Albay sa Commission on Higher Education as in isasabay sa sendang Community Extension Services ang pag-opresir nin 4-year course para sa mga person deprived of liberty o PDL na nasa Tabaco City District Jail. Ini ang pahayag ni SJCC President Attorney Randy Blanza kung saan kanakaangi aldaw kana kay gusindan in inisyal na pag-ururon kay Riba ang Tabaco National High School asin Bureau of Jail Management and Penology Tabaco dalan tanangkaparang PDL nakatala na magtapos kan sindang pag-aaral ngunya na taon asin interesado na magpagtapos nin koleyo. Sigun kay Blanza, plano ninda na magpautob nin blended learning kay rebana na ang modular learning modality mantang 0 o 2 beses kada bulan personal na mabisita ang mga partokdo sa fasilidad. Miyanras na siniguro man kang Tabaco City Jail na may magagamit sindang fasilidad asin seguridad kan mga partokdo. Actually, ang tigpo-promote mo yan, especially sa higher education, so inclusivity. Everyone is treated fair and equal. So mga gusto magadagos ang mga sa idang mga higher learning should be given chance. Sa ining mga PDL na po, kadaklan digdi mga suspected pamanlak. Iba pang detalles kan Barata. Gigibuon sa Lunes ang Dragon Dance presentation sa gobyerno probinsyal kan Albay kasabay kan regular flag raising ceremony. Ini ang pahayag ni Acting Governor Glenda Ongbongao bilang partiman kan selebrasyon kan Chinese New Year. Sigun sa iya, ang aktibidad may katuyuan na tawanin onra asin may pailing ang yaman asin magayo na cultural heritage kan Chinese community sa Albay. Kasabi kini naganda man ang gobyerno probinsyal para sa Fiesta Chinoy 2025 katuwang ang Legazpi Albay Chinese Filipino Chamber of Commerce.
Nasa 1.38 milyones hektaryas nindaga ang pigbaranga para sa distribusyon sa Agrarian Reform Beneficiary sa bilog na nasyon kasabay na ang Kabikolan. Sa programang Kapi, Asin Baretang Agraryo sa DCGB, sinabi ni DAR, Bicol Regional Director Ruben Theodore Sindak na ang siring na inisyatibo kan gobyerno susug sa support to parcelization of lands for individual titling o split program na pinunduhan kan World Bank. Sinabi ni Sindak na ang proyekto may katuyuan ng mabanga ang 1.38 milyones hektaryas nindaga sa individual titles para sa ARB. Ang electronic titles arong officially grant para sa ARB ownership matapos magtrabaho ni nagkaparang taon. Naunang bitan man ni Sindak na nakapag-distribute na si Presidente Bongbong Marcos nin 2,000 na land title sa 2,000 na ARB sa Kabikolan. Nagpapadagos pa ang road widening project ng DPWH sa Barangay Tuburan, Ligao City. Dalang kani inavisuan ang mga motorista asin mga biyahero na mag-agi o na maagi sa Tercer Distrito kan Albay na sabuton ang sitwasyon kan patrabaho. Nanotaran man na sa oras kan rush hour, magabat ang bulos kan trafiko sa nasabing lugar dalan sa construction activities. Mientras tanto, inavisuan man kan DPWH ang publiko na magkaigwan nin extra caution o pag-iingat sa pagbiyahe lalo na kon rush hour. Obligado kan mga gobyerno lokal na mag-implementar ng Business One-Stop Shop o BOSS sa bulan in Enero kada taon. Ini ang tinawaning paluwanag sa programang Usapang Consumer at Negosyo kan DTI Bicol sa DCGB ninda DTI Bicol Investment Development Section Head Tet Makasinag asin DTI Business Councilor Angelica Losada. Sigun sa inda, nakapalaman ini sa Republic Act 11032 o an Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Kaibanan sa mga dapat na magpartisipar digdi ang mga City Municipal Health Office para magtaonin sanitation permit, Municipal Planning Office para sa zoning clearance, Municipal Engineering Office para sa engineering clearance, MENRO para sa Solid Waste Management Completion Certificate, Bureau of Fire Protection para sa Fire and Safety Inspection Clearance, asin DTI para magtaonin asistensya sa mga micro, small and medium enterprises sa pagpaparesto kan sa indang business name. Tinawanin doon ni Makasinag na DTI permit ang nagtatao nin otorisasyon sa mga tagisiliran ni negosyo na gamito ng sendang pangaran asin sa ruman na rekisito para makakuha nin mayor's permit mantang ang mayor's permit naman ang dokumento na minataonin otorisasyon na magkaiguan in operasyon ang sarong negosyo. Sa datos man ay pigiras ni Losada sa Albay na sa 8,640 mga permit ang naitaona kan mga boss mantang nagpapadagos ang pagproseso kani sa iba-ibang banwaan asin syudad. Sigun apera sa boss sa mga LGU, may pig-offer man electronic boss kung sain online ang pagsumiter kan mga dokumento para sa permit alagad sa ngunyan nag-implementar kani iyo ang LGU Legazpi, Kamalig, Daraga, Bakakay, Tiwi, Tabaco City, asin Ligao City mantang natatada na banwaan sa probinsya for implementation pa sa masunod na taon. Nasangatan ng kasong pagsuway sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kan malilipot PNP ang sarong 16 anyos na lalaki na kaibanan kan duwang iba pang suspitsado na inot ng nagkadarakop na nag-hit-hit nin marijuana mantang nasa Busay Falls kan nakaaging semana.
Sa informasyon na ipinaluwaskan malilipot na PNP sa paagi kan sa indang tagapagtaram na si Police Executive Master Sergeant Marlon Baranda na kondukta ng Assessment and Municipal Social Welfare and Development Office sa discernment kan minor de edad asin na patunayan na aram niyang sala ang nagigibon na paggamit ni marijuana alagad ginibo manggirari ini. Sinabi ni Baranda na sa ngunyan, ang 16 anyos paramentras na ipig-turnover nila sa Tobacco Youth Home sa rong fasilidad para sa mga children in conflict with the law. Sigun kay Baranda, nakapagpiyansa naman ang 23 anyos mantang ang 26 anyos na suspitsado na ampang sa mas magabat na padusa matapos makakuanin ang mga otoridad nin marijuana sa sayang bulsa. Nasa 240,000 pesos ang kay po na piyansa ka nasabing suspitsalo alagad ini nag-apilar na kung pwede babaan kan korte. Yan ang primero kaptang kan mga bareta. Ani iba pa pagkatapos kani. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat oh. Albayahit angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan bareta sa lado nasyonal. Day dapat na ibasol sa Malacanang ang mga blank line items sa bicameral report sa 2025 national budget. Inang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod kang plano ka nagkaparang grupo na kontestaron sa Korte Suprema ang pikisabing blankong line item kan bicam report. Sigun kay Bersamin, dahil hindi mapapagulan ang mga taong gustong kontestaron ang issue sa Korte Suprema dahil sa pagtubod na may problema sa pinirmahan na 2025 General Appropriations Act. Tinawin doon ni Bersamin na daing kinaraman ang Malacanang sa Bicam report dahil bako manini ang pinirmahan ni Presidente Bongbong Marcos kundi ang mismong kopya kan GAA. Sinuportahan man ni Budget Secretary Amina Pangandaman ang posisyon ni Bersamin dahil anailing na blankong line item iyon hali sa Bicam report asin bako sa mismong pinirmahan na 2025
General Appropriations Act kung saan lamang programa asin proyekto kan gobyerno para sa taon na ini nakadetalye gabos asin hinali ang mga proyektong pigtutubo ng dadaiman kaipuhan. Inilatag na kan Department of Agriculture ang sinang tunay na plano kunata sinda nagpautob ng 58 pesos kada kilo na maximum suggested retail price sa mga imported rice, sigun kay Agriculture Secretary Francisco Laurel, dahil nareparo ninda sa sendang mga naging sunod-sunod na paglibot sa mga saudan ang pagsunod kan mga retailers sa tinalaan na MR o kay MSRP. Ibiganunsyo ni Laurel matapos maglibot sa Pasay na sa Pebrero 5, ibababa na sa 55 pesos kada kilo ang mga imported premium rice sa mga saudan. Sa mga masunod na semana, ibaba sa 52 pesos kada kilo sagkod sa piglalauman na paglaog kan Marso, ibababa man sa mas menos pa sa 50 pesos kada kilo ang mga imported rice sa saudan. Ini kon mamantinir na estable ang presyo ang global price sa nasabing produkto, mantang ang nagkaparang stakeholder iuman ang nangangapudan para sa mas tulos asin mas dakulang pagbabawas. Ipinaliwanag ni Laurel na ang kamauotan kang gobyerno iyo ang maiwasan ang pag-destabilisar kan industriya nin bagas. Tanawan nindo ni Laurel na may nakalatag na plano ang ahensya asin bako basta-basta ang implementasyon kani dahil sa kadakol na dahilan. Sa rodigdi iyo ang iibitaran kan Department of Agriculture na biglaon ang merkado sa tulos na pagbaba sa presyo nin bagas sa mga saudan. Sinabi niyang maapektaran ang may hanap buhay, mga nagnegosyo asin pwedeng dai magsunod ang mga retailers kon biglang ibaba sa 49 pesos kada kilo ang mga imported rice sa mga saudan. Nagpatanid ang Department of Agriculture sa mga tendera may kinaraman sa pagpabakal nin mga smuggled na gugulayon sa saudan, pati naman sa sendang mga labeling issues. Sa paglibot ni Agriculture Secretary Francisco Laurel, kariba sinda DTI Assistant Secretary Agaton Teodoro Overo, asin Alkalde Emi Calixto Rubiano kan Pasay City, may mga nailing asin na reparo na mga sala sa labeling asin nagkaparang mga produktong gulayon ang mga smuggled. Sinabi ni Laurel na reparoon ang mga referensya sa packaging kan mga gugulayon ang nagkaparang nailing na nasa Chinese characters pa. Dahil man nag-issue ang Bureau of Plant Industry ni SPS import clearance sa nasabing mga produkto araw kan onion sticks, Chinese yam, broccoli, asin lada, hali sa China. Sinabi niyang ang mga ini nagpapailing siya na dai nag-agi sa tamang proseso nin importasyon ang mga ini asin ang mga smuggled goods hali sa luwas ka nasyon. Dalang digdi, makondukta nin investigasyon ang DA para mahanap ang pigkukuanan kan mga nasabing produkto asin ang main source kani. Katakod kani magibuman nin lakdang ang DTI para mahanap ang pinakaugat kan mga smuggled products. Mientras na rekomendasyon man kan parehong departamento na makipagtabangan sa Bureau of Customs para maiwasan ang mga smuggled items na makalaog sa saudan. Bareta hali sa ibang nasyon. Nagahanda ang North Korea na magpadara pa ni mas dakol na tropa kini sa Russia matapos maubos ang numero kini sa Ukraine asin Russian War. Sigun sa naging pahayag kan South Korea, naganda man ang North Korea na magkondukta nin test fire kan sa indang intercontinental ballistic missile sa goods na sumaabot ini sa Estados Unidos. Sinabi ka nagkaparang eksperto na malambog magibo si North Korean leader Kim Jong-un nin mga lakdang na magpapalala pa sa relasyon kani kay US President Donald Trump. Pero nahiling man ni Kim na mas lalo kayning mapapakusog ang nuclear program kan North Korea kung makikipagtabangan ini kay Russian President Vladimir Putin kaysa sa naging pag-uroro ninda ni Trump kan 2018-2019 summit.
magagarumduman na saroan North Korea. So nagtaon ni nakulang suporta sa North Korea o sa Russia kung saan nagpadala ni artillery at sinibapang conventional weapons kay ba na nadigdi ang pagpapadara ni mga North Korean soldiers na maabot sa 12,000 katrokis kan pagtatao kan Russia nin mga modernong kagamitan na pwedeng makapag-develop ni nuclear weapon kan North Korea. Sa lado ning karawat, nabawi ka na talk and text tropang giga ang winning way sa PBA Season 49 Commissioner's Cup. Ini matapos na pamarangkulo ninda ang terra firma jeep sa nakaaging laban. Sa gunyan, dinuminar kan tropang giga ang laban matapos na daogon ang eliminated ng Phoenix sa score na 106-70 sa kawat sa NRS Center sa Antipolo City. Sigun kay Coach Chut Reyes, na sa ngunyan puntirya ninda ang top 2 position as in twice to beat incentive para sa playoff. Sunod sa sendang listahan iyo ang San Miguel Beermen na padagos na nakikipaglaban para makasurvive sa tournament na may kaibana na imported na player. Dalang digdi, sinabi ni Reyes na mapreparar sinda dahil talagang giyera ni sa Domingo dahil makusugman ang team kan Beermen. Mientras tanto, nalusutan man kan Beermen ang converge sa score na 116-113 sa kawat na ginibo sa NRS Center sa Antipolo City. Importante ang kapangganahan kan Beermen sa quarterfinals kung saan nasa pang-8 pwesto na sinda. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Forecast para sa ngayong araw, ang nakakaapekto sa tuyong niyan ay itong easterly, so ang marinsangang paros na hali sa sirangang dagat Pasipiko. So expect natin na itong easterlies ay magdadala ng bahagyang mapanganuron sa mapanganurong kalangitan na may mga pulo-pulong pag-uuran, as in pagkikilat at pagtaguldol dito sa Bicol region. Itong easterlies, expect natin na ang type of weather na mamamatean natin is generally fair weather. So, kung may mga pag-uran man, kung ma-experience mo niyang aldaw ay mga short-lived lang or sandali lang. So, with that, yung ating temperatura ay tayang maabot ng 25 to 32 degrees Celsius. At ang ating kadagatan naman ay banayad at hanggang sa moderato ang pag-alon. Bali sa ngayon, wala tayong nakataas na anumang warning or advisory sa anumang bahagi ng Bicol region at wala rin naman tayong minomonitor na sama ng panahon within and outside ng Philippine Area of Responsibility. Bali, ito po si Alexis Roy Vivar ng Pag-asa Legazpi ang nagabalita. Yan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na Sabado. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical, asin Pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Teralta nagsasabing salamat po kan sa inong pagantabay. Happy weekend. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Adrian Salceda,
pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration.